Natarida di matata ng naso tarida pe. Natarida di matata ng naso tarida pe. Tanda maruhot nai unang diluro amin. Tanda maruhot nai unang diluro amin. Dang marmula de batata ng ujung na pe dang roh. Dang marmula de batata ng ujung na terang roh. Dang tarida di matata ay rupa na todido. Dang tarida di matata ay rupa ng kondero. Ulan mata ni roham tau manada de batam. Ulan mata di roham tau mananda de batang. Diingani de batata perluhutan isude. Diingani de batata panuhutan isude. Diingani ng rohata digonggomi sa sude. Diingani ng rohata digonggomi sa sude. Dang hagugoon nai dang marhatu dosani. Nang hagugoon nai dang maratulosani. Kadangya kemapiliatan na tapapungon taro kanilibata martangi ang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang odo haroroan ni saluhut sileo-leo na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutos. Upasahat kami masyan na nilehon mitu kami pelian nami tuho. Sa jalo may gabi uap na huslus bijolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupanhasyang kami pelian on. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite totim. Asalam mutada kami godang misilang lehon metu kami. Asalam gir-gir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia makuarmu, say Roma harajaonmu, say South ma lomoni roham di Banutungon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan yapari, sesa madosa nami songon panisa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unang kami tubihon sa pangutunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Disodakon Tuhan debatama bohina tu hita. Jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debatama bohina tu hita.
Jala di pasar madamena tutupim. Amen. Amen.